Ayo di mana? Ayo di mana, di mana? Ngejek lu ya, gue pecat lu. Pecat seumur hidup, melarat seumur hidup lu. Belagu banget, mau monyong kayak mau kagak kayak gigi lu ngetril. Di mana sih airnya, di mana? Kerja sama bos bego lagi. Korup aja buat saya nggak laku-laku. Udahnya janda monyong lagi. Hampir nggak kuat saya kerja di sini. Rewel, cerewet, korup aja, medit lagi. Kalau ngasih belanja, timbang belanja bodi 1000 masih ditanyain kembaliannya aja. Laluan. Oke. Saya nyonya. Pasanglah lampunya. Gelap amat sini. Ah, ini udah dipasang. Gue jalannya susah. Kemana sini? Lu. Tunjukin gue jalan lah. Sat, beda. Gimana sih lu? Bagus nih, satu episode buta. Kacamatanya, nyonya. Ini gelap banget sih. Gir, gir. Gelap banget, gir, gir. Kacamatanya buka ini. Iya. Lu. Kirain kemana? Duduk. Tantangin ya, gue pecat lu. Itu kacamata gue ngapa diambil? Sembarangan. Air buat gue mana? Kok pakai nanya? Lah, dundungan nanya pantes. Bukannya belum ada? Lah justru itu kagak ada. Cepetan. Ya, yang pantes sih nyonya aja sendiri nyeduh sendiri nggak bisa apa? Yang pembantunya siapa sih? Bodyguard siapa sih? Ini bodyguard mana kuruk begitu. Makanya cari kerjaan lain. Udah tua udah mau mati besok masih bodyguard aja. Nyonya apa tua kagak laku nyonya. Iya. Nah, memang. Sih. Lah gua ditawain. Dikira gua topeng monyet. Rewel ongko. Waduh. Iya. Nunjang monyong. Airnya di mana? Ayo di mana, di mana? Ngejek lu ya, gua pecat lu. Pecat seumur hidup, melarat seumur hidup lu. Belagu banget, mau monyong kayak mau kagak kayak gigi lu ngetril. Ya. Di mana sih airnya? Di mana namanya? Ah, lah di mana masa gua bawa air? Enak aja. Benerannya si nyonya ya, nggak usah kawin aja. Coba mikir, saya kerja di sini apa ngawin gaji? Saya enggak kan? Gaji saya semalam sebulan 2 bulan saya tahan terus. Maksud saya buat nikah. Lu emang udah punya calon? Ada dong. Kaya? Masih muda? Kaya. Muda enggak? Ya sedang lah. Kalau yang namanya orang kawin, kita mesti sesuai sama usia kita. Ya ini rada mudaan sedikit, cuman orangnya rada rewel, saya nggak tahu senengnya rewelnya doang. Ya, lu nasehatin dong, kira-kira jangan rewel, begitu. Mungkin belum tahu orangnya orang mana. Ya gue nanya, mana? Orangnya nggak jauh dari sini. Oh, masih tetangga rumah sini? Ya hampir lah, begitulah kira-kira. Kedempetan kok. Waduh, berarti lu kenal jelas dong sama dia. Ya kenal. Udah akrab sekali kali. Sering kalau dia lagi mandi suka ngintip saya. Sampai begitu? Ya kan jelas. Iya. Ya, bukannya jelas, itu mah jelas luar dalam lu. Cuma perempuannya sebelum tanya. Kenapa nggak ditanya? Orangnya juga ada di sini nih. Oh, deket apa jauh? Dekat, nggak jauh dari saya. Jadi kira-kira berapa meter? Ya ada 2 jengkal mah. Siapa sih orangnya? Ya, oke nggak tahu. Lah, jelas gua kagak tahu. Kalau ngomong jangan berbele-bele dah. Kalau nggak salah pakai bajunya hijau lagi. Iya. Oh, Berjambul. Rambutnya berjambul. Kalah ayam jago. Bibirnya diwiron. Lu kira-kira masa bibir diwiron? Kelemesan itu. Ngomong bibir diwiron. Ngomong yang bener. Siapa? Ya. Sebelum tanya orangnya mau apa enggaknya. Nah justru itu tanya biar jelas. Kalau punya bini mesti A, E, O-nya mesti tahu. Lah, adatnya, tabiatnya, susah nyari bini tahu. Ya, saya udah lambang-lambangin sih. Oh, udah lambang-lambangin. Tapi dia belum ngerti. Ya, makanya dikasih pengertian. Ya, nyonya juga ada yang mau sebetulnya. Saya nggak mau ngomong aja. Ah, yang bener lu. Orang mana? Orang mana? Orangnya seperti saya, gede tingginya. Gede tinggi? Iya. Emang kesukaan gua tuh gede tinggi begitu. Assalamualaikum. Salam. Datang. Lah. Hah? Salam saya. Songong lo. Sebelumnya dia gua dulu dong. Apanya? Nah, itu kegaruk apa? Itu kegaruk apa? Datang-datang. Kenapa? Maksud apa lu kemari? Saya kemarin ada tamu. Tamu? Iya. No. Wait, this is most nice night, Bang. Netrami. Remon. Ya. Kir, lu ngomong apa sih Remon be? Nanya ngerti. Ya jelas, gua gak ngerti. Bismillah, itu toma. Tuma Norbek sih. Hercules. Hercules. Terbang itu mah. Bokir lu berdua ngomong apaan sih? Ah, gua juga nggak ngerti. Ini kalau ada tamu ngomong yang benar biar gua ngerti. Emang kalau dia. Yes. Yes. What is the time? No. I love you. I love you. Karena begini dah. Tadi gua ngomong pakai Hercules sekarang begini dah. Nanya-nanya siapa sih itu? Karena begini dah. Ngapa? Ompong gigi lu. Jangan maju-maju amat sih lu. Lu ngomong bemper gua diliatin aja. Gua nafsu main lu. Ribet banget sih lu. Bilangin lah. Siapa? Karena begini, jangan gua pura-pura gak kenal lu sama gua. Ngapain lu datang lagi kemari? Gerang kuplek aja datang kemari. Siapa ini? Ya, biasa, bekas bojoku. Oh, Iki. Lu tadi ngomong the boy, sekarang Iki. Nggih, kula niku tilase meniki. Tilas bojone niki nggih. Lah, kula saking mriko mriki nggih. Kula numpak sepur. Koboi kagak ada yang Jawa tau. Lah, koboi mah mana aja ngapa sih lu? Ih, tapi ngomong barusan. Jadi ini bekas suaminya nyonya. Iya, lagi dulu. Sekarang Norbek sih. No betalan, ha? Benda itu rumtika. Martanu, ha? Power. Pertanina, he? Mulut lu hujan, mancrot, pertani. Mana napasnya bau jengkol. Ini bau amat itu. Jaipongan. Nah! Lu mau ngomong apa emangnya? Ini langsung aja, mau ngapain? Sekarang gini aja nanya. Kenapa? Gue dinyain. Nanya, lu kan bekas lagi. Lu kan bekas bini gua. Ya tapi dulunya, sekarang mah nyonya. Iya nyonya menyak kan singkat apa ya? Sama aja. Dulu nyonya, sekarang nyak singkat apa? Ya? Enggak begitu. Lah, sekarang gini aja, balik lagi sama gua apa sih? Udah temenanan. Kenapa sih? Lu udah kuplek, gua tetep kayak dulu. Makanya jadi laki jangan bertingkah. Macem-macem lo. Giran kuplek lu kemari. Kenapa? Kenapa? Kalau udah nggak diterima, nggak dimauin lagi, balik lagi sudah keluar. Wah, godverdomme ya. Sebenarnya Dave, ha? Hah? Iya, yongker. Apa itu sih? Break, ha? Udah, Kir. Jangan madenin. Udah pokoknya mulai detik ini kalau ada tamu bilangin. Pokoknya gua lagi istirahat, gua mau tidur, jangan diterima. Ya kalau pelancongan terima aja nyonya. Kagak bisa. Ah, bekas lakinya. Udahnya jelek ompong lagi. Sepada. Pada, oh. Sepada. Pada ya pada, sama-sama pada dah. Begini Pak, saya jual kosmetik, tapi buatan tradisional. Kosmetik. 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 Kosmetik ya udah. Ah, udah. Boleh saya duduk? Oh silakan. Oh iya. Yang punya rumahnya mana? Yang punya rumah lagi bobo. Ya nggak boleh diganggu lagi. Kenapa? Ya biasa orang itu sih biasa namanya istirahat. Biasa kerjaannya dagangnya begini. Dagang apa? Ya dagang. Kalau kemarin ngapain? Mau nawarin ini nih. Tuh ada bedak. Kenapa cakep-cakep mau dagang begini? Hah? Ya namanya juga merantau. Suaminya kemana suaminya? Belum ada. Wah,